Tuni-in ah Bible study sungah Mary Nem in a gen mah bangin ah mate, upna pen gamtatna tawh i lak kei a leh a si ci ven maw? Tua mah bangin ah Pasian biakinn ah zuan ngiat in ah mate, Pasian i upna kalsuanna tawh a lakkhia mimal kim Topa in ah tuni-in a lunggulhnate hong dim ngiat ta hen. Khangnote zong zanhak in ah Pasian maipha zong in ah gim mahmah hi mah ta se leh, hih lai munah mate, Pasian adingin ah hun na piak teiteinate uh Topa in ah hong ciaptehsak hen la, no adingin ah thupha lianpi mate, na lamet ngamzah loh uh thupha. Amen. Kawppih nei nai lote kawppih hoih mahmah. A hau nuamte hauhna, a daupai nuamte daupaina, UN maban a kibingte UN ma kihonna Topa in hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah Pasian kammal kikumkhawm dingin ah kong teel bang hiam cih leh, bang hong hihsak ding deih na hi hiam ci maw? Tua kammal tawh kikumkhawm ding hi hang. Bang kong hihsak ding deih na hi hiam ci. I nuntakna sungah i lawm le gualte ahi zongin ah, i innkuan sungah ahi zongin ah, i pawlpi sungah ahi zongin ah, i meltheihte, i khuapih tuipi sung lak pan ahi zongin ah mate, ei kiangah hong pai dingin ah, lawm aw, bang hong hihsak ding ka hiam ci-in ah hong dong le pen ki-ut mahmah e maw? Kilungdam mahmah ding. Tua bangin ah hong kidong le pen kilungdam mahmah ding. Bang hang hiam cih leh, ei hih theih lohna ahi zongin ah hong huh nuam, hong panpih nuam om ahih manin ah kilungdam mahmah ding e. Ahi hangin ah, khat veivei ciangin ah mate, i nuntakna sungah i innkuanpihte ahi zongin ah, i lawm le gualte sung pan ahi zongin ah, tua bangin ah awte i zak loh hun hong om thei hi. Bang hong hihsak ding deih na hiam ci-in ah hong dot ding, hong dot ding sangin ah mate, tua na hih ve, tua na hih ve, bang tua hi lo cih dan pen na tam zaw e maw? Bang hiam cih leh kihuh zo, kipanpih zo lo ei ciangin ah, tua bangin ah kitotna ahi zongin ah, kam kinialna ahi zongin ah mate, kitelkhialhna pen hong om thei hi. Bang hong hihsak ding ka hiam cih kammal pen kiza pakpak lo. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa in ah eite kiangah mate, bang kong hihsak ding deih na hiam hong ci ahi hi. Amen. Tuni lai munah hong pai a tate mimal kim Topa in ah hong dong hi. Na nuntakna sungah bang kisam na hiam? Pasian in ah bang hong hihsak ding ka hiam ci-in ah tuni-in ah nang kei Pasian in ah hong dong hi. Amen. Pasian tungah nang bang hihsak nuam na hiam? Pasian tungah bang lunggulh na hiam? Pasian tungah bang pulak nuam na hiam? Na kisap Topa in ah hong dong hi. Amen. Innkuan sungah zong khat veivei ciangin ah kiza nawn lo thei hi, tua bang aw. I naseppihte sungah zong kiza lo thei hi. I lawm le gualte lakah zong kiza lo thei hi. I it mahmah i beh le phungte kiang panin zong kiza lo thei hi. Ahi zongin ah Topa aw nem in ah bang hong ci hiam cih leh, bang hong hihsak ding deih na hiam hong ci Topa in ah. Amen. Luka 18 a neu 41na sungah, bang kong hihsak ding deih na hiam ci-in a dot ciangin, Topa aw, khua ka mu kik thei nuam hi ci-in a dawng hi ci hi. Hih lai munah bang kimu hiam cih leh, mittawpa mate, mittawpa i nuntakna kimu thei hi. Mittawpa in ah Jesu kiangah a kiko ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, bang kong hihsak ding deih na hiam ci-in ah a dotna kammal hih lai munah kimu thei hi. Amen. Tua mah bangin ah mittawpa kiangah Pasian in ah a dot mah bangin ah tuni-in ah nang le kei zong Topa in ah hong dong hi. Pasian in ah bang kong hihsak ding hiam ci-in ah hong dong hi. Amen. Eite hong it mahmah in ah eite mawhna hong maisak i Topa ahi hi. Bangzah ta in khialin mawhin om mah ta se lehang, Topa in ah i mawhnate hong maisak hi. Bangzah ta in kilawm lo hi mah ta se lehang mate, Topa in ah hong maisak hi. Khat veivei ciangin ah mate, i gamtatnate hang ahi zongin ah, i nuntakna haksatnate hang zongin ah, Pasian maipha i zon ding khawng pen mate, kikihta thei mahmah hi. Tua khit ciangin ah Pasian deih loh khawng i sep khak ciang, Pasian thu khawng i man khak loh ciangin ah, tua bek hi lo, i innkuan sungah ahi zongin ah, i lawm le gualte kikal ah ahi zongin ah mate, amau lungkim bangin ah i gamtat khak loh ciangin ah, ei le ei kimawhsak in ah mate, ei le ei khat vei ciangin ah kihencip thei hi hang. Tua ciangin ah mate, Topa in ah nang kiangah hong om lam phawk in. Amen. I mawhnate hong maisak i Topa ahi hi. I khialhnate hong maisak nuam i Topa ahi hi. Mawh maisak cih ciangin ah pawlkhatte in ah, Topa in ah ka mawhna hong maisak ei ci-in ah mate, tua a mawhna pen, tua a mawhna tungah bang a le i Pasian in hong maisak lel inteh ci-in ah tua a mawhna pen sem, bang a le sem pahpah, zongsang pahpah e maw. Tua dan ding pen Pasian in hong deih lo hi. Amen. Pasian in ah i mawhna hong maisak khit ciangin ah tua i mawhna sungah i kidiah kik loh dingin ah Topa in hong deih ahi hi. Amen. Pasian in ah i mawhna hong maisak in ah eite tungah itna hong lak ahi hi. Matthai a lian 9 a neu 2na, B-na hong sim nuam ing. Jesu in amaute upna a muh ciangin a cina mipa kiangah, "Ka ta aw, na lungsim kinuamsak in, na mawhna ka hong maisak khinta hi," a ci hi. Hih Matthai a lian 9na i sim ciangin ah kua thu kimu thei hiam cih leh, khut le khe a zaw mi khat mate, mi pawlkhat in ah tua khut le khe a zaw mi khat pen kua kiangah a paipih hiam cih leh, Jesu kiangah a paipih hi ci. Jesu kiangah a paipih ciangin ah Jesu in ah tua khut le khe zawpa i a upna hi lo maw, tua a paipih mite i a upna a muh ciangin ah Jesu in ah a muh ciangin ah Jesu in ah tua cina mipa kiangah bang ci hiam cih leh, "Ka ta aw, na lungsim kinuamsak in, na mawhna hong kimaisak hi," ci. Jesu in ah muh hi ven maw, tua a khut le khe a zaw mipa pen muh in ah a dam lohna thei napi in ah, ahi hangin ah Jesu in ah damsak pah lo hi. Bang ci hiam cih leh, "Na lungsim kinuamsak in, na mawhna hong kimaisak hi," ci. Gennopna in ah, hih mipa pen mate, damna a kisam masa hi lo hi. Amah le amah a kimawhmaisak lohnate, amah le amah a suahtak lohnate panin ah a suakta masa dingin ah Topa in deih ahih manin ah kilungnuamsak photphot in. Mate, khut le khe zawpa kiangah kilungnuamsak in, nangmah mawhnate hong kimaisak hi ci-in ah Jesu in ah a mawhna a maisakna pen pulak masa hi. Tua mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah mate, i mawhnate hong maisak nuam i Topa ahi hi. Mawhna khialhna i neih simsim in ah Topa kiangah zuan ding hi hang. Topa in ah mi deidan lo in ah mate, hong maisak nuam den, hong telkhial ngei lo i Topa ahi hi. Amen. Tua khit ciangin ah Jesu in ah tua khut le khe a zaw mipa pen bang ci lai hiam cih leh, a mawhna a maisak bek hi lo, sim suksuk leng bang kimu lai hiam cih leh, damna pia hi. Mawh maisakna pia bek hi lo, amah i a kisap mahmah damna zong pia hi. Tua mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah mate, Topa in ah damna na kisam hiam? Damna hong pia ding hi. Damna cih ciangin ah i pumpi damna bek hi lo, i lungsim damna, i kha damna, i taksa damna. Amen. Damlohna khempeuh hong damsak nuam i Topa ahi hi. Marka a lian 1, a neu 41na hong sim nuam lai. Jesu in hehpihhuai sa ahih manin a khut zanin lawng a, "Nang kong damsak nuam hi," a ci hi. Hih lai munah Jesu in ah a damsak leuleu kua hiam cih leh, miphak natna a nei mipa khat pen a damsak leuleuna kimu thei hi. Hih mipa in ah mate, Jesu a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh, a neu 40na sungah, miphak khat Jesu kiangah hong pai-in khukdin a, "Topa aw, hong damsak nuam peuh lecin nong damsak thei ding hi," ci-in a thum hi ci. A zomah simsuak leng, Jesu in hehpihhuai sa ahih manin a khut zanin lawnga nang kong damsak nuam hi a ci hi. Thakhat thu in a phaknatna bei-in a damsiang hi. Amen. Tuni inah eite i Pasian ahih leh i mawhnate hong maisak nuam bek hi lo inah eite tungah damna hong pia nuam i Topa ahi hi. Amen. Miphak cih cianginah i theih mah banginah mi lakah zong kihel dingin zong a kiphal lo natna ahi hi. Tua mah banginah mate eite zong khat veivei cianginah mi lakah i pulak ngam loh, mi lakah mate i gen ngam loh natnate na leng zong hong damsak nuam i Topa ahi hi. Amen. Hih mi phak natna nei, phak natna a nei mipa inah Jesu kiangah a zut cianginah bang ci hiam cih leh khukdin inah Jesu kiangah, Topa aw, hong damsak nuam peuh lecin ka dam ding hi ci-inah thum ngiat hi ci. Bang hiam cih leh amah dam nuam lua ahih maninah Pasian kiangah thum. Bang daninah thum hiam cih leh khukdin inah mate kiniamkhiatna tak tawh Topa thum ngaungau inah, Topa aw, hong damsak nuam peuh lecin kei ka dam ding hi ci-inah Topa kiangah a thum cianginah Topa inah damna a piakna hih lai munah kimu thei hi. Amen. Tua mah banginah nang le kei zong i nuntakna sungah bang dam lohna nei i hi hiam? Topa inah tuni-ah hong damsak nuam hi. Amen. Lungsim dam lohna paninah Topa inah hong damsak nuam hi. Amen. Pumpi natna paninah Topa inah hong damsak nuam hi. Tua bek hi loinah i biak Pasian pen mate i biak cianginah damna hong pia ei, i mawhna hong maisak ei. Tua bek hi lo Pasian i phat cianginah lungnopna i sungah hong om hi. Amen. Pasian i biak simsim inah Topa inah lungnopna khamuanna a thak a thakinah hong guan hi. Amen. Pasian kammal i sim cianginah tua Pasian kammal inah eite lungnuamsak inah hong khamuangsak hi. Pasian kiangah thu i nget cianginah tua thungetna inah hong lungmuangsak inah hong khamuangsak hi. Lungnopna hong pia hi. Amen. Johan a lian 14 a neu 27na sungah bang ci hiam cih leh, note tungah keima neih bangin lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopna pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un ci hi. Amen. Khat veivei cianginah leitungah nungta lai ahih maninah lungkhamna khawng kinei thei hi. Haksatna i neih cianginah kilungkham inah mate Pasian liansak ning ci napi inah ahi hanga i tuak taktak cianginah Pasian za a za kimuang lo kha thei hi. Ki-um lo kha thei hi. Ahi zongin Topa inah bang ci hiam cih lau kei in ci hi. Pasian kiang paninah hong pai lungnopna pen leitung mite hong piak lungnopna tawh kibang lo hi ci hi. Tua lungnopna nang na nei ta hiam? Amen. Pasian kiang paninah hong pai taktak lungnopna nang sungah om hiam? Kisittel in. Pasian hong piak lungnopna pen bang ci lai hiam cih leh leitung mite hong piak lungnopna tawh kibang lo ci. Amen. Leitungah i nuntak lai-inah hau ci mai ni maw? I hauh le zong pen tua hauhna inah sawtpi hong lungmuangsak lo. A hau mahmahte zong pen tua a hauhna pen bangci daninah kem ding, bang daninah hih sanginah hau zaw ding kei hiam cinah ngaihsun ngaihsun sun ahih ciangah a lungsim uh pen lungnuam thei lo, khamuang thei lo. Sum khawng hau mahmah, kha sum khawng i ngah ciang pen i lungnuam mahmah e maw? I ngah ni khat ni nih, kal khat kal nih pen i lungnuam mahmah. Ahi hanga kal nih kal thum khawng pai le pen i sum bei tai cianga i lungnopna na om nawn lo, kilungmuang nawn lo. Ei le ei zong kimuang nawn lo. Lungnopna man kingah nawn lo hi. Amen. Ahi zonginah Topa inah bang ci hiam cih leh Pasian kiang paninah hong pai lungnopna pen leitung mite kiang paninah hong pai lungnopna tawh kibang lo hi ci hi. Amen. Bangmah i nei kei ta zonginah Pasian zong peuh leng Topa sungah lungmuanna, lungnopna om hi ci hi. Amen. Jesu sungah om peuh leng bang ci, bangmah kisam nawn lo. Deihteng khempeuh ama sungah cing hi ci hi. Amen. Bang hiam cih leh Jesu inah eite i biak Pasian inah nisim inah i kisapna khempeuhte pen mate, nisim inah i kisap, tuni a i kisap, tuni inah hong pia nuam i Pasian ahi hi. Tua ahih maninah Pasian kiang pan hong pai lungnopna tawh lungkim ding hi hang. Amen. Leitung nopsaknate tawh lungkim lo ding hi hang. Pasian kiang pan hong pai lungnopna bek zong ding hi hang. Amen. Lungnopna bek hong pia hi lo i Pasian in ah, i nuntaknate hong honkhia i Pasian ahi hi. Amen. Khat veivei ciangin ah haksatna khawng i thuak ciangin ah, leiba khawng i neih ciangin ah, hih lai mun panin ah kei suakta nawn lo ding maw le, haksatna panin ah kei suakta nawn lo ding maw le, ci-in ah kilungkia thei hi. Pasian in ah tua i haksatna panin ah hong honkhia nuam hi. Amen. I haksatna pen a tawntungin ah a haksa dingin ah Topa in ah hong deih lo hi. A tawntungin ah a thumthum dingin ah Topa in hong deih lo hi. A tawntungin ah bangci, a zawng den dingin ah Topa in ah eite hong deih lo hi. Amen. Pasian in ah eite i haksatna panin ah hong honkhia ding hi. Lametna tawh Topa sungah nungta ding hi hang. Isaiah a lian 43 a neu 1na bang ci hiam cih leh, ahi hangin Jacob aw, nangmah hong piangsakpa, Israel aw, nangmah hong bawlpa Topa in tu-in hih bangin ci hi. Hong honkhia khin ka hih manin lau kei in. Na min tawh kong sam khin zo a, nang pen kei a na hi hi, ci hi. Amen. Hih Lai Siangtho kammal ka sim ciangin ah bang tha ngah ka hiam cih leh, Jacob aw, nangmah hong piangsakpa, Israel aw, ci-in ah Pasian in ah a sapna kimu thei hi. Amen. Jacob i cih ciangin ah kua hiam cih leh, Jacob pen a galtai mipa hi ve maw, i theihsa mah bangin ah. Jacob pen a gam sung panin a tai bek hi lo, a innkuan sungah a sanggampa in thah sawm ahih ciangin ah, a innkuan sung panin ah a galtai mipa khat ahi ve maw. A buk nading mun om lo. A innkuan sung na lengah bitna om nawn lo. A buk nading om lo in ah, a inn panin ah a galtai mipa khat hi. Om nading om nawn lo. Muan ding om nawn lo. A muan mahmah a nu le a pa na lengin mate, hih lai mun panin ah tai in ci-in ah a sawl mipa khat hi. Ahi zongin ah amah a bawl Topa in ah Jacob hopih hi. Amen. Nang hong bawl kei ka hi hi. Tua ahih manin ah lau kei in, nang hong honkhia ding hing ci-in ah Topa in ah a hopihna hih lai munah kimu thei hi. Tua mah bangin ah nang le kei zong i kim i pam ah i muan le i suan ding kuamah om loh ciang, eite hong honkhia pa, Jacob a honkhia Pasian tuni-in ah muangin ama kiangah kiko ding hi hang. Topa hong hotkhiatna nang le kei a dingin ah kicing hi. Amen. Topa hotkhiatna hangin ah lungdam ding hi hang. Jacob a honkhia Pasian in ah nang le kei zong honkhia ding hi. Amen. Den in ah Lai Siangtho ka sim mate, a thulu kong genna pai kik leng. Bang kong hihsak ding deih na hiam ci-in ah Jesu in ah mittawpa a genna en kik ding hi hang. I et kik ciangin ah hih mittawpa mate, i sim suksuk ciangin bang kimu hiam cih leh, a pianpih mittaw ahi loh lam pen hih lai munah kimu thei hi. Hih mittawpa pen Pasian kiangah bang ci hiam cih leh, Pasian kiangah mate, mit ka muh kik theih nadingin ah hong hehpih in, hong hehpih in ci-in ah Topa kiangah a kikona i simsuk ciang kimu thei hi. Tua i pai manin ah nambat khatna, hih mittawpa tungtawnin ah i tha lak ding maw? Tua enkhawm ding hi hang. Hih mittawpa in ah Jesu hong pai lam a theih ciangin ah bang ci hiam cih leh, Pasian kiangah, Jesu kiangah a kikona nambat khatna kimu thei hi. Amen. 18, a neu 38na bang ci hiam cih leh, tua ciangin nakpi takin amah kiko a, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Hih mittawpa in ah Jesu hong pai lam a theih ciangin ah bang ci hiam cih leh, David suan Jesu aw, ci-in ah Jesu kiangah ko. Ahi hangin ah Jesu in ah zapak lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Jesu le ama kikal ah mihonpite om ahih manin ah, mite om ahih manin ah, Jesu kiangah a awtna pen hih mittawpa in ah za thei lo. Hi lo, Jesu in ah za thei lo maw. Mittawpa i a kikona aw pen Jesu in ah na zapak lo hi. Zapak lo in ah, tua bangin ah om ciangin ah, mite in ah bang ci hiam cih leh, a nai-a om mite in amah tai-in, "Pau kei in," ci-in a kham uh hi ci. Jesu kiangah kiko, "David suan Jesu aw," ci-in ah a kiko, a kiko laitakin ah mate, a kim a pam a ten, a mai-a om mite in ah deihsak vet lo e maw. Tua bek hi lo, amah kikona pen tai uh hi ci. "Kiko kei in, kiko kei in," ci-in ah a kikona pen kham lailai ve. Jesu in za lo ding hi. "Kiko kei in," ci-in ah tai beh lai ve maw. Tua ciangin ah hih mittaw mipa in ah bang ci lai hiam cih leh, Ahi zongin amah kiko semsem a, "David suanpa aw, kei hong hehpih in," ci veve hi, ci hi. Hih mittaw mipa pen mate khatvei kiko, kiko in ah Jesu in ah zapak lo ahih ciangin, a zapak bek hi lo, a kima omten tai thuah lai, kham lai. Ahi hangin ah hih pa pen lungkia lo hi ci. A volume khan tektek maw. Dena sangin ah kiko semsem hi, nak kiko semsem hi ci. TV bang hi leh, 30 ah i koih pen mate, ngaih lo ahih ciangin ah 80, 100 ah i koih toh mah bangin ah mate, a ngaih loh ciangin ah a full ah i koih toh mah bangin ah, hih mittaw mipa zong pen bang ci hiam cih leh, Jesu in ah amah kikona aw a zak nangin ah, a kim a pam na ten mate bangzah ta in khak hi mah ta se leh, a kim a pam a ten bangzah ta in tai hi mah ta se leh, hih mittaw mipa in ah bang ci hiam cih leh, a aw pen nakpi takin ah khan tektek in ah, nakpi takin ah a kiko tektek ciangin ah, tua a kikona pen kuan za hiam cih leh, Jesu in ah hong za hi ci. Jesu in ah a zak ciangin ah Jesu pen khawl in ah tua mittawpa kiangah bang, tua mittawpa pen ama kiangah hong paipih nadingin ah a nungzuite thu pia hi ci. Hih lai munah mate, eite zong i nuntakna sungah dam nuam, ahih kei leh i lunggulhte Pasian in a hong piak ding deih, Pasian kiangah kiko, khatvei kiko, nihvei kiko, thumvei kiko, kum khat kiko, ahi hangin a ngah pah lo. Tua ciangin ah lungkia lo ding hi hang. Amen. Mittaw mipa bangin ah Pasian kiangah mate, Pasian kiangah i awte a tun, a tun dongin ah Topa kiangah nakpi takin ah kiko in ah Topa kiangah thu ngen ding hi hang. Amen. Hih mittaw mipa in ah nakpi takin ah a aw sangkhan in ah mate, a kiko semsem mah bangin ah tuni-in ah eite zong Pasian kiangah i lunggulhnate, i kisapnate Topa kiangah ko semsem dingin ah mate, Topa sam ding hi hang. Topa kiangah thu ngen ding hi hang. Topa kiangah i lunggulhnate pulak ding hi hang. Amen. Topa in ah i kikona awte hong za ding hi. Amen. Jesu in ah ama kikona aw a zak ciangin ah Jesu pen khawl hi ci. Ciangin ah tua mittaw mipa pen a ngei-ah a paipih dingin ah sam. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, bang kong hihsak ding deih na hiam ci-in ah Jesu in ah a dotna hih lai munah kimu thei hi. Amen. Jesu in ah tua mittaw mipa pen a muh ciangin ah bang kisam hiam ci thei hi. Ahi zongin ah Jesu in ah dong hi. Bang kong hihsak ding deih na hiam ci-in ah Jesu in ah dong tektek hi. Khat veivei ciangin ah eite zong i nuntakna sungah mate, Pasian in ah i kisap theih napi in ah ahi hang hong piak pah loh pen mate, ama kiangah i kiko ding, ama kiangah i thunget ding, ama maipha i zon ding Topa in ah hong deihna ahi hi. Amen. Jesu in ah bang kong hihsak ding deih na hiam ci-in ah a dot ciangin ah, hih mittaw mipa in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, khua ka mu kik thei nuam hi ci-in ah a dawng hi. Jesu tawh a kimuh ciangin ah, Pasian in ah ama aw a zak ciangin ah, mittaw mipa in ah mate, ama lunggulhte Pasian kiangah hong pulak hi. Ama lunggulhte hong pulak mah bangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, na upna in nang hong damsak khin ta hi, a ci hi. Amen. Khat veivei ciangin ah eite zong Pasian in ah i upna mate, i upna tawh hong damsak nop pawlkhat om hi. Pasian in ah hong damsak pah pawlkhat om. Ahi hangin ah Pasian in ah khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah ei mahmah in ah um in ah, tua upna tungtawn in ah i dam ding hong deih hun zong om hi. Amen. Tua ahih manin ah denin Bible study sungah kikaih mahmah e maw. A pulak mah bangin ah eite zong i upna nungtasak ding hi hang. Amen. I upna tawh Pasian kiangah kiko ding hi hang. Pasian i sepzawhnate um ngiat ding hi hang. Pasian min tawh damna la ding hi hang. Pasian min tawh gualzawhna la ding hi hang. Upna tawh gualzawhna la ding hi hang. Upna tawh damna la ding hi hang. Upna tawh hauhna la ding hi hang. Amen. Tuni-in ah bang lunggulh na hi hiam? Upna tawh la in. Amen. Topa hoihna Topa in ah hong musak ding hi. A tawpna ah, hih mitom mipa in ah damna a ngah ciangin ah mate, bang ci hiam cih leh, amah in zong thakhatin khua mu thei pah a, Jesu in, Jesu zui-in Pasian tungah lungdamna a ko hi. Mihonpite in zong a muh ciangin a vekpi un Pasian a phat hi. Amen. Hih mitom mipa in ah khua a muh ciangin ah, Pasian in ah a thungetna a dawn ciangin ah, Pasian in ah a lunggulhnate thei in ah mate, a lunggulhnate a piak ciangin ah, hih mipa in ah lungdam ko hi. Pasian tungah lungdam ko in ah a kikona hih lai munah kimu thei hi. Tua mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah Pasian hong piak thuphate, i lunggulhnate Topa in ah hong piak ciangin ah Topa tungah lungdam ko siam ding hi hang. Amen. Tua bek hi lo. Tua tungtawn in ah, tua a mu mite in ah Pasian min phat uh hi, ci hi. Amen. Eite damna hangin mite in ah Pasian muhlawh ta hen. Eite nopsakna hangin mite in ah Pasian muhlawh ta hen. Pasian min kiphat semsem ta hen. Eite lawhcinna hangin ah Pasian min kiphat semsem ta hen. Amen. Hih mittaw mipa bangin ah mate, Topa min phat in ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Eite tungtawn in ah mite in ah Pasian min phat ding hi. Amen. Tuni in ah tua zah hong gen nuam ing maw, nekkhawm zong om lai ahih manin ah Pasian kammal i pulak a za a ngai mimal kim Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hun om lai khempeuh siapa tungah ap ni.